Бүгүн от ыйын аҕыс күнүгэр бүтүн Россия үрдүнэн дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу күнэ бэлиэтэнэр. Хас биирдии киһи бу күн сиригэр төрөөн-үөскээн, ыал буолан, аал уоту оттунар, оҕо төрөтөн кэскилин кэҥэтэр, кэнчээри ыччатын хаалларар аналлаах ананан кэлэр. Дьиэ кэргэнтэн биһиги сиэрдээх буолууну, бэйэ-бэйэҕэ ытыктабылы уонна тапталы, олоххо үөрүйэҕи уонна сатабылы иҥэринэбит. Тулагы Киллэм нэһилиэгэр ыал буолан уһун сылларга өйдөһөн-өйөһөн, эйэ-дэмнээхтик олох устун бииргэ хааман кэлбит нэһилиэк сайдарын туһугар үлэлээн, култуурунай, общественнай ситиһиилэринэн ытыктанар дьоһун-мааны ытык ыалларбыт үгүстэр. Ол туһунан бүгүҥҥү биэриибит Тулагы Сыырдаах Капитоновка нэһилиэгин олохтоохторун көрсөн таптал уонна бэриниилээх буолуу кистэлэнин туһунан ирэ-хоро кэпсэттибит. Сегодня мы собрались у многодетной, молодой, самой активной общественницы культурной жизни нашего наслега Евгении Андреевны Лукиновой. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, дети. Здравствуйте. Евгения, для начала нашего разговора познакомьте со своей семьей. Здравствуйте. Я Евгения Андреевна, воспитатель детского сада 72 Кончари. Это мой муж Николай и наши сыновья. Старший у нас в летнем школьном лагере сейчас, к сожалению, отсутствует. Потом идет Никита, закончил второй класс. Посмотри, Никита. Эльдарик, первый класс закончил. Крис, Кристиан, он у нас ходит в старшую группу детского сада 72. Ну и самый младший у нас Марсель, 3 месяца. Почему так решили, что имена потом вот более европеизированные такие? Марсель, Кристиан. Как-то само собой получилось. А, ну вот эти имена, да, Мир, Эльдар, Кристиан, Марсель я назвала, а папа у нас назвал Никиту. Ну, как обычно, мужчина у нас бывает более Попроще. Да, и попроще, и натуральнее, скажем так. Ну, а вообще, вот почему вы решили стать вот многодетной семьей? Само собой, как-то так Ну, получилось. Сначала родили старшего ребенка. Но у вас в планах были вообще многодетность там? Ну, или вы как-то- ждали девочку, или как? Ну, хотелось, конечно, мотив? девочку, но вообще, когда дети чуть-чуть подрастают, почему-то хочется малыша, да? Да. Вот Хочется вот ухаживать, запах. Ну, нравится, радуются дети дома, когда вот игрушки, там лежим вечером с мужем, говорим, представь, сейчас бы у нас тут, ну, игрушки бы не валялись, идеальная Тишина. чистота, зато как скучно было бы нам жить. Сейчас нам жить весело, все ради них. Шум, да. И за них, и ради них у нас и бассейн вот сейчас стоит, да, появился, там елочки красивые. Ну вот для них стараешься. Новый год у нас волшебный. Марсель, Марсель. Я хочу поскандалить. Вот так будет, вот так. Да, и вот Новый год у нас с детьми проходит всегда волшебный, чудесный, красивый, все хочется, ну, с детьми жить интересней. А вообще, как вы воспитываете своих детей? Ведь каждому ребенку нужен индивидуальный подход. Да, у каждый ребенок со своим Характером. характером, да. И как вы находите вот это каждому ребенку? Ну, большую роль играет то, что жена воспитатель. Так. Самое главное. Ну и отец, наверное, хороший воспитатель. Да, очень хороший помощник у нас папа. Вот. С малышами помогает, мальчиков своих воспитывает. У меня к вам есть такой еще вопрос. А, кто был инициатором вот постройки нового дома? Сейчас в данное время строить новый дом, там обустраивать очень тяжело, как бы подразумевает траты много денег. Вот как вы с этим осилили, как вы с этим справились? Мы не строились, мы Мы купили ипотеку. ипотеку. Ну а так, ну в квартире жить было очень душно, холодно. Дети наши даже боялись, честно, на улицу выйти. Мух, да? А тут для них простор, развитие. Ну и вообще у семьи, я честно, ну, у мужчины считаю, что должен быть свой двор, хозяин двора, дома. Чувствуешь себя уже. Мгм. Это мой дом, Да. это Да, мой выходишь на двор. крыльцо и Еще он, все муж свое. приехал когда к нам, очень сильно полюбил Тулагина. Я-то А. все хотела, я в город перееду, Сначала переедем было. в город, Вот. мечтала. А он говорит, нет, здесь очень мне нравится. Вот теперь расскажите, как вы познакомились? Где познакомились? Наше знакомство такое. На работе. Старший мой сын. Ага. Так случилось, что он выпал из окна же со второго этажа. И мы попали в медцентр, в отделение нейрохирургии. Ну и там мы встретили нашего папу. Получается, старший наш сын нашел папу. Да. Ну и как вы вообще вот приехали в Тулагино? Вы, наверное, до этого не приезжали, наверное, да, в наш До этого, ну, как приезжал. Проездом. Проездом, Да. да. Кангаласом, А вообще, потом- а вообще вы родились и проживали в городе, да? Нет, родился в Намсах, Так. рос в Верхоянском районе. М. Ну и с 2000 года в городе Поступил, да? поступил. А, ну Поступил, какая отучился. обширная у вас Да. территория проживания Ну, получается, ну да? да, да. И в итоге в Тулагино вам понравилось. Понравилось. Ага. Вообще. Близко. А, вот чем вот Тулагино именно вам понравилось? Ну как, Люди, да? люди, простота, доступность до города спокойно. Если есть машина, можно спокойно доехать. Ну и самое главное, Тишина народу же, ты меньше, говорил. тишина, да, тишина вообще. Утром выходишь вообще или вечером, Да. свежий воздух, речка рядом, Вот, вот. самое главное. Да. На рыбалку сходить. Люди хорошие тут. И люди хорошие, да. Мгм. Тетя. Ну хорошо тут. Ну и какие у вас вот семейные традиции? Уже сколько лет вместе живете? Ой, мы живем 9, 10, да? 10 десятый лет. пошел. Десятый год. И наверняка все равно есть у вас свои личные семейные традиции, как у всех семейных пар. Ой, я так сейчас сразу не вспомнить. Самое, ну, Мгм. вообще мы все всегда делаем вместе, да, наша Мгм. самая традиция. Вообще все. И убираемся мы вместе, там, празднуем только с детьми. Наша традиция самая сейчас, наверное, такая, Новый год Мгм. у нас. Это самый семейный праздник. Да, Новый Да, год. самый самый семейный. семейный, самый волшебный, он у нас проходит волшебно, да. Приглашаете ли Деда Мороза Дед Мороз к нам ночью приходит, да? ночью, да? Мгм. Дети просыпаются, а там Дед Мороз к нам обязательно. А кто не верит в Дед Мороза, к тому не приходит. Да. Что вы там кушаете, скажи, без меня? Да, Что вы там кушаете? И еще вот такой вопрос. Какие у вас дальнейшие планы? Дальнейшие. Да. Вырастить Мечты какие? детей, Да, детей главное, вырастить. дать образование. И потом начнем жить для себя, да? Да. Будем ездить в путешествия. Главное, поднимем всех детей. Ну и, конечно, дом. Будем обустраивать дальше дом, двор. Вот я видела на вашей территории такой современный, хороший балаганчик. Это кто построил? Это мы тоже купили. И Купили, балаган да? уже Ага. был. Уже был. Сейчас мы там летом, мы живем там. Так, это балаган. Тут мы живем в летнее время. Тут вообще, да? Да, Прохладно. это прохладно. Никакой кондиционер не нужен. Ага. Ну и тут живем с детьми. Вон кровати, наша кровать. Дети, телевизор ставим летом, сюда переходит. И где-то ближе к осени начинаем уже подтапливать. Ну, считай, весь сезон тут живем, да? Так. Ну, нравится, детям тоже нравится. Смена обстановки. Кого-то где-то на даче. Да, они уже с радостью. Да. Как обычно говорят, в летний период большой дом должен отдыхать, да? Да. Раньше так вот говорили. Ну, это только-только обустраиваете же, да? Потом будете, наверное, Да, в более таком надо. рациональном стиле, да? Ага. Да, хотим мебель. Солому повесить надо тут по краям. Да. Вот эти вот хорошие такие нары, да, они... Они вот Все- все поднимаются. открывают. А, хорошо, что они открываются, можно там лишние вещи, да, хранить. Да. Ну, раньше наши предки вот знали, наверное, что в балагане будет прохладно в зимний период, совмещенное с хотоном будет тепло, жарко, да? Но единственное, современная печка, да? Да, ну, печь Вот русская. эту печку кто поставил? Ой, Наш печник Гарик. Ага. Наш местный Наш печник. незаменимый. Ее надо уже вот чинить. Его хотим опять вызвать. И самое интересное, это когда вот там дрова Да. горят, прямо такой треск. Шум, треск, дров. Когда, Да, дождли, треск когда дров. дождливые дни, подтапливаешь дети вообще тут. Вот, И, наверное, треск. стряпаете оладьи, да? Да, на печке мы готовили Да. уже. Ага. Круто же. Так, у нас есть еще теплицы, две теплицы. Одна большая, одна маленькая. Там садим огурцы, помидоры, перцы. Там у нас еще есть картофельное поле. Картошку садим, Кабачки. кабачки, Да, наши дети что кушали. морковку Хотя бы летом. садили, Натуральное, Витаминов, да? натуральное, Ага. да. летние витамины. Так что все лето кушают. Огурцы самое главное. Все еще. Бассейн поставили. Для детей сам, в летнее время самое нужное это бассейн, по-моему. Вообще. Купаются, да? Купаются ага, с утра С до утра до вечера. вечера. Ага. Потом вон в шатре отдыхают. Тоже Защита от комаров. Ага. Ветреные дни здесь можно еще. Ну, в основном тоже здесь. вот Удобно. Здесь Сидят. вечерами Ну, чаи в общем, все делаете для детей. Все для семьи. детей, да. Да. Самое главное. пьем. Дома очень душно, жарко. Да. Наши На улице все 36 градусов жары, да? Балган наш естественный кондиционер. можно сказать. Ну, вот раньше, да, в наше время, советское время, получается, если молодая семья образовалась, должны обязательно содержать коров, там, кур, поросят. У вас такие вот планы есть или сейчас это очень трудно содержать их? Ну, в будущем курятник. Мечтает муж Да. курятник, гусей. Я нет. Я боюсь вообще такой. Ну, вообще- Но дети свиней хотят, можно. дети просят кроликов у нас. Ага. Может, А кроликов. Вообще вот для детей вообще мягкая игрушка кошка. Ну, он животное, да? Любите животные? Как зовут вашу кошку? Марго? Марго? Марго. Ага. И собака я видела на улице. Тоже любите, да, собаку? Две собаки даже. Вот ты первый класс закончил, да? Кто твоя учительница первая? Людмила Николаевна. Тебе нравится учиться, да? Мгм. Как ты учишься? Хорошо. Хорошо, да? Мгм. А вот ты вот детский сад посещаешь, да? В следующем году заканчиваешь, да? Мгм. Кто твоя воспитательница? Крис. Ты не стесняйся. Ну, говори, кто твоя воспитательница? Ольга Степановна. Ольга Степановна и Ульяна Прокопьевна. Ульяна Прокопьевна, очень хороший воспитатель, да? А эта воспитательница, между прочим, наверняка воспитывали вашу маму, правильно? Потому что я помню, вот Евгения Андреевна, она одноклассница моей старшей дочери, она воспитывалась у Ульяны Прокопьевны. Поэтому я думаю, что Ульяна Прокопьевна до сих Да, пор еще какое воспитывает поколение, своих внуков, да. Ну и что вы пожелаете в день, такой хороший знаменательный день любви и верности всем молодым супружеским парам или тем, которые только-только поженились? Что вы им посоветуете, пожелаете? Ну, любите друг друга, верьте друг другу, уважайте друг друга и понимайте друг друга. Надо учиться понимать друг друга, Да. уступать друг другу. Тогда вы будете счастливы и не будете уходить в депрессии. Да, самое главное Самое понимание. главное понимание Да. и любовь. Помогайте друг другу. Ну и дети. Рожайте. Рожайте побольше детей, Да. да? Это будет весело, это будет Да, целая ватага, это Да. будет целая Дети команда. это хорошо, Мгм. дети это весело, правда. Дома всегда весело. Пойдешь? Пойдешь. В гости уже хочет. Спасибо большое вашей семье. Мы тоже желаем вам Всего самого доброго, здоровья хорошего, чтобы было благополучие и развитие вашей семьи э, в дальнейших, в дальнейшем времени. Спасибо. Спасибо. Бу бүгүн биһиги Сыырдаах нэһилиэгэр биир ытыктанар саха сиэрдээх-туомнаах ыалга ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Бүгүн Россия үрдүнэн таптал уонна бэриниилээх буолуу дьиэ кэргэн күнэ. Бу Светлана Пантелеймоновна уонна Егор Егорович Шариннарга Саха Республикатын үлэ бэтэрээннэригэр быйыл үлэ сылынан да сибээстээн буолуон сөп эбит. Уонна дьэ бу бииргэ олорбуккут биэһэн аҕыс сыл буолбут. Бу мээнэ сыл буолбатах. Ити эдэр оҕолорго таптал туоҕун символын кэпсиир, көрдөрөр буоллахтарына, дьэ бу дьоһун ыал буоллаххыт эһиги 5-8 сылга историяҕыт да киэн уонна эдэр да ыччаттарга сүбэҕит-амаҕыт, бэйэҕит олорбут олоххутуттан иин кылгастык кэпсииргитигэр көрдөһөбүн. Уоннаттан аан бастакы боппуруоспут диэн эһиги хас сыллаахха ханна хайда билсибиккитин ол ону кэпсииргитэ көрдөһөбүт. Хотун хаан кэпсэй. Биһи 1964 сыллаахха иккиэн оттон оччолорго Минпрос анаан ыытар. Анаабырга Сааскылаахха орто оскуолаҕа учууталынан ананан барбыппыт. Мин начальник класс учууталынан, Ната Егор Егорович буолла физкультура учууталынан ананан тиийбиппит. Онно тиийэммит дьэ ол хоту Бурхалаах дойдуга Сааскылаахха чугасыһан билсиһэн ыал буолбуппут. 1965 сыллаахха саахсаламмыппыт. Оччолорго буоллаҕына били Хрущев саҕана буоллаҕа дии. Хрущев баһылыктаан олор, ону бата территориальнай туох диэн объединение диэн. Инньэ гынан буоллаҕына Сааскылаах киинэ оччолорго Тиксиигэ уонна кинилэргэ Өлөөн киирэр уонна Булуун киирэр буоллаҕа дии. Инньэнэн ол олунньуга кэлэннэр олунньу ыйга дьэ ол күһүүртэн туохтан Тиксииттэн дьэ ол бурҕа мэһэйдээбэтэҕинэ самолеттан дуу вертолетунан дуу кэлэннэр ол дьэ ол исписэлиистэр билиҥҥини эттэххэ исписэлиистэр кэлэннэр ол саахсалаабыттара. 1965 сыллаахха олунньу түөрт күнүгэр. Быйыл 58 сылбытын туолан бииргэ олоробут. Отто ол онно үрдэ үчүгэй оскуола этэ. Оҕолор сахалар гынан баран олох нууччалыы таттаран наар саҥараллар этэ оччолорго. Уонна үгүс тыллара буоллаҕына били анаатахха нуучча. Холобура үтүлүк диэни кинилэр урука дииллэр этэ. Урукабын сүтэрдим диэн. Итигирдик. Уонна буоллаҕына оччолорго отопление диэн суох. Барыта кирпииччэ оһох. Аны буола маһа хантан эрэ дьэ туундараттан ол уу аҕалан бырахпыт маһын ыраахтын дьэ ол тыраахтарынан инньэн маһас мас суох буолан оскуолабыт сабыллан хаалар. Оччоҕуна буоллаҕына оҕолор бары интернакка олороллор, ону учууталлар буоллаҕына дьэ дьуһуурустубалаталлар. Ону били туундараттан кэлбит оҕолор дьэ ол онно таххаммыт оонньотобут дьэ үҥкүүлэтэбит, ыллатабыт. Туох да музыка иһин диэн оннук-маннык уохтаах мээнэ кыһыл тылбытынан чэ. Оҕордук. Уонна оҕолор туох да оттон оччолорго үчүгэй баҕайы оҕолор эбиттэр бары. Туох да эрэйдээхтэр истигэн баҕа бары таба туох да таба түүтэ бу-бурханнас. Интернакка олороллор үөһэ радио хайата диэн баар этэ. Онно тахсабыт диэт. Тыл тымныы буолла киһи кыайан таһырдьа тахсыбат кырдьык. Дьиэҕэ олороҕун ээ. Итигирдик уонна оҕолору кэрийэн үөрэтиигин диэн суох ол үөһэ интернакка олорор оҕолор баар буоллахтарына оннук ол оҕолору таххан дьэ олох да наадыйбаттар ол биһи буквабытыгар букварбытыгар. Ол оҕолор төрөппүттэрэ бары туундараҕа туундараҕа үлэлии ырыттахтар. Оҕолор интернакка ол күһүн аҕалан бараннар саас биирдэ кэлэннэр ылаллар буоллаҕа. Уонна мин пионер баһатайдаабытым сөп 0,5 диэн ыстаапкаҕа. Онно дьэ сбордарыган ыытар этибит. Онно хаабыс оскуолабыт дириэктэрэ ким диэн этэ, Топрин диэн киһи этэ. Топринин эрэ өйдөөн хаалбыппын. Уйбаан Ээ, Көстөкүүнэбис Уйбаан Көстөкүүнэбис. Амгуна бүтэрбит. Уонна районо буоллаҕына Слепцов диэн киһитэ Василий Егоровичтыын ол кини нуучча кэргэннээх этэ кинилэр икки араа-бара сыл ыһыллата уолаттардаах этилэр үчүгэй баай биирдэрэ Плехов диэн этэ биирэ буоллаҕына Слепцов диэн ол биирэ дружина советын председателэ үчүгэй баай оҕолор этэ туох да дьэ когда будут сборы им бөҕө буолаллар нууччалар оҥороллор буоллаҕа дии нууччалар ийэлэрэ нуучча Москва Хайта онно тиийэ соҕуруттар. Вот диэмин. Ото Слепцов буоллаҕына саха абый киһитэ этэ. Эти саскыла абый буолла. Ити кирди оттон үчүгэй баайдык үлэлээбиппит. Оттон дьэ ол онно ханна олорбуккутуй? Аны буоллаҕына холбоһон бараммыт дьиэ-уот киһи суох буолла дии. Суох Былыргы буолла. былыргы үйэттээх дьиэлэр онно ол хата икки квартиралаах учууталлар уопсайдара баар этэ. Онно ол Кремясов Петр Ильич диэн эмиэ иккиэн усталлар кэргэнинэн Варвара Дмитриевна кинилэр түөрт оҕолоохтор. Биир быыкаайы хоско олороллор. Биһи буолла эмиэ оннооҕор кыра быыкаайы хоско олордубут. Ол аата дьукаахтаһан. Ол дыгыл буоламмыт дьэ. Үлэлээн хапсан. Үлэттэн атын тугу да билбэт этибит, туохха да аралдьыйбат этибит. Ол гынан коллектив эдэри бэт буолан туох да концердыыбыт. Кырдьык уонна буоллаҕына Иллэҥ кэммитигэр оттон киэһэттэн киэһэ наар киинэ барабыт сөп. Ону буолла били буурҕа буолан туох да самолет да туох да кэлбэт, киинэ кэлбэт. Икки-үс киинэ баар буолар быһыылаах, ону дьэ ол биир күн атын киэһэ киинэтин онтон иккис эмиэ оҕордук дьэ нэдиэлэнэн нэдиэлэ уонча да хонукка ол киинэни дьэ крути гыналлар, ол аайы биһи баран иһэбит. Тугу гыныахпытый, тугу да гынарбыт. Соҕуна уоту буоллаҕына эрдии баҕайы станциялар ылан кэбиһэллэр. Аны бензиннэр бүппүт аатыр дьэ уопсайынан ыарахан олохтоох дьаахтаах дьоннор этэ. Оччолорго ол Сааскалаах олохтоохтор. Онно ол биһи кэммитигэр икки этээстээх мас дьиэ тутулла турар этэ. Оттон кэнники олоххо киирэн онно олордохторо дии. Онтон дьэ саас уоппускабытыгар кэлбиппитигэр бэс ыйын алта күнүгэр кэлбиппит дойдубут күп-күөх, сып-сылаас, үчүгэй баҕайы олохтоох да киһи тыына быара кэҥээн. Оттон ыраа дойду хардаах этэ, хардаах этэ уже. Хаар сытар этэ. Атта бу дойдугутугар хайдах кэлбиккитий? Ол онтон кэһэн кэлбиккит да? Онтон онтон Егор Егор Егорович буоллаҕына ыалдьан хаалбыта. Ол иһин буоллаҕына манна көрдөрбүтүгэр ол быраастар ити хоту дойду уопсайынан барыма диэннэр акклиматизациятын кыайан барбатаххын уопсайынан туохтуур эбиккин диэн. Инньэ гынан Минпроска киирбиппитигэр аны таллардылар. Уус Алдаҥҥа миэстэ баар диэтилэр уонна Чурапчыга. Ону буолан мин бэйэм Чурапчы буоллаҕым дии. Ол иһин ээ уох чэ Чурапчыга барабыт диэтибит. Онтон Чурапчыга ананан кэлбиппит интернат школаҕа воспитатель миэстэтэ уонна воспитатель миэстэтэ баар диэбит иккиэн воспитателлаабытыбыт. Онтон Егорович учууталлаабыта физкультура учууталынан. Оҕордук онно сэттэ сыл олорбуппут. Уолаттарбыт иккиэн онно Чурапчы төрөөбүттэрэ. Паана уонна Женя диэн. Билигин оттон сааһырбыт дьоннор буолла дии. Улахан уолбут суох, билигин кыра уол пенсияҕа тутахха илигэ. Пенсионнай сааһа буолла гынан баран. Сиэннэргит уже улаата. Сиэннэрбит буолла улаатан. Исписэлиистэр. Сиэннэ тоҕус сиэннээхпит, икки хос сиэннээхпит. Саамай кыра киэммит Шарин Егор быйыл үрдүк үөрэҕи бүтэрэр СУФУ геологическай. Бу бэһис сэттис дьыалаҕа дипломун көмүскүүр. Эһэтин аатынан. Эһэтин аатынан. Оттон уонна оҕолор үөрэхтэрэ үчүгэйдэр. Олох дьонноро тугу көрбөтөхтөрө. Улаханнык көмөлөспөтөххө. Тоҕо диэтэххэ оскуола киириэхтэрин иннинэ иһин букваны букваны биллэрэн, ахсаана үөрэтэн, оннук бэлэмнээх киирбиттэрэ бэйэлэригэр да үчүгэй уонна төрөппүттэрэ да сынньалаҥ буолла. Ньиэрбэлэрэ бүппэт икки өттүттэн. Онтон Сырдаахха дьэ бу Егор Егорович дойдутугар хайдах кэлэ алдыгытый? Онтон биһиги ол интернат школа сэттэ үлэлээн бараммыт эмиэ районо дьаһалынан ол бирикээһинэн Хатлы диэн орто оскуолаҕа учууталынан таҕыстыбыт иккиэн. Чурапчы. Чурапчы иһигэр Чурапчыта сэттэ биэрэстэлээх хаама чугас дойду диэн. Онно хүрбэттэ хүрбэ биэс сыл үлэлээбиппит. Уонна бу Егор Егорович ыалдьан хаалан уонна ийэтэ манна баар этэ ийэтэ дэлби ыалдьан уонна балтылаах Света диэн ол Ону ону эбэбит буоллаҕына этэр этэ дойдулаах киһи дойдугар барыан этэ диир этэ наар. Тэ ол онтугу программаны хаалбыт буолла аньыына манна көһөн кэлбиппит 1996 сыллаахха. Пенсия таххан баран. Пенсия таххан баран иккиэн пенсионер буолан бараммыт кэлбиппит уонна манна кэлэн бараммыт мин үлэлээбэтэҕим олорбутум оттон Егор Егорович буоллаҕына үлэлээбитэ спецсвязь диэн улахан тэрилтэҕэ онно оҕурдук Онто манна бу Тулуй Киллиэм нэһилиэгин олохтоохторун сөбүлээтин. Төһөбүлэн бөҕө буоллаҕа дии. Оннуттан иккиэн үлэ бэтэрээннэрэҕит уонна Тулуй Киллэм нэһилиэгэр общественнай, спортивнай үлэлэргэ олох иккиэн самый активный үлэһиттэр Уонна хаһан даҕаны аккаастаммаппыт, оттон эттилэр даҕаны кыайарбытынан, сатыырбытынан уонна доруобуйа кыайар буоллаҕына баран иһэр буолла. Мин буоллаҕына сыырдаах бу бэтэрээннэр сэбиэтин бэрэссэдээтэлэбин уже хаһыс 30 сыл буолан эрэр. Уонна талба хотун ветераннар ансамблларын уонна ансамблга сылдьабын, билим буола хорга сылдьабын. Уонна ити биһиги сыырдаах кулуугар холобура мин бэйэбин этэмин наһаа элбэх сценарий утаран биһи барыта тематическай биэчэр бөҕөнү ыыттыбыт. Ол буолла билим биир да хаацка да суох, туох да суох ону оҥорботохтор. Оҕо тылын эрэ кэпсиир буоллахпыт дии. Онтон Егор Егорович дьэ настольнай оонньууларга, саха оонньууларыгар, хабылыкка, хаамыскаҕа, саахымакка, дуобакка эйигинэ суох биир да күрэх ааспатаа дии. Ол онтон быһа тардан кэпсиигит да. Аны манна көһөн кэлэн баран хайдах хааман-сиэмэн спортка сиэксиэгитэр кыһам суох. Манна учууталлар этэ Чурапчы кыыһа баар учуутал сиэксиэттэрий диэн этэ дьута оннук оннук тэрийэр кыаҕым суох дьэ. Онтон манна тэрилтэнэн дуу суоннан ол иһин суона диэн суоҕа тэрилтэнэн баҕалаах. Тут дэриэбинэнэн сырдаах тулуга диэн күрэхтэһии буолбута. Туомакка, Аахмакка. Спартакиада да? Ох, көннөрү. Көннөрү күрэхтэһии. Онно буолла оҕолордоох. Ону оҕолору көрдүүргэ арай биир да оҕо оонньуур оҕо думаттыыр оҕо суох, аахматтыыр оҕо суох. Хайда-хайдаа диэммин толкуйдааммын. Онтон бу киһи биирдэ манна сылдьан детсадыгар ханнык туора мероприятие барабын. Да сыырдаах детсадта быйыл оҕолоро сэргэх баай оҕолор, ытыы баай оҕолор. Сиэксиги пахханна тугар дуомата диэ диэтэ. Сөптөөх сүбэни биэрбит. Ээ чоннук буоллаҕына боруобалыыбын диэммин бараммын дьэ Бэйэм тиийэммин мин эйиэхэ дуомар куруһугун ыытабын диye тиийэммин эбиэссэйтэрэ ким этэй? Клара Филипповна. Клара Филипповна. Хата үөрэ истибит Тиийэммин эттим. Ону дьэ туохтан хайдах эрэ Этии киирдэ диye. Буккуллан ылма биһиэхэ штат суоҕа диэтэ. Ээ суох мин общественное начало көннөрү ыытабын. Коммунист партия үлэлээбит үөрэммит киһибин. Хамнаскын көрдөөбөппүн диэн. Ой да үөрэ түстэ. Дьэ хаатыр эрэ диэн дьэ ыыт диэн. Онно ыыттым. 25 оҕо хаста онтон элбэх баалар. Нагрузкалаах баҕайы. Так бастаан били үөрэнилэ ыарахан булуйду. Хаахматы ылын да оонньоо булбатах буолла. Оннук үөрэтэ сырыттым. Үөрэтэ сырыттахпына син тыыппа үчүгэй баҕайы. Биэс-алта аастаахтар диэбиттэрэ. Үчүгэй баҕалар бааллар. Онтум Ким эмит өйдүүн да ол хаҥатын хаҕана оҕолортон. Оттон ити Эрчим Памнекким Аргунов этэ. Аргунов Эрчим. Эрчим, Стручкова Шура, э Настя, Настя. Шура кыһа Настя. Уола Юра. Уонна уонна олор хорохто куораттан кэлбит оҕолор эбит. Хорохтор буолатын Саталтан кэлбит оҕолор. Денис эмиэ. Мархаттан кэлбит оҕо. Уонна Денис диэн Максимовтар сиэннэрэ баар этэ. Лиза иэнэ. Семенов Семенов Денис диэн. Ити оҕолор үчүгэй үчүгэйдэр. Ол куораттан ин кэлбит оҕом үчүгэй баҕа оҕолор этэ. Сэттэ аастара кэллэ. Детсадтан таххан бардылар, оскуола бардылар. Анарааҥҥылар куоратынан Марханайынан барталаан хааллахтара дии. Аны кыһын аны маннааҕылар буоллаҕына кыһын кыра оҕо кэлбэт буолла бу кулуппуту биһиэхэ. Ол улахан трассаны туораан кэлиэхтэрин наада, ыраахтан хааман кэлиэхтэрин наада. Арай чугас кулууп өттүгэр олорооччу Эрчими кытта Настя уонна Денис уонна Салгыы дьарыктаннылар. кимнээх эрэ эмиэ ыалдьыбыттара. Олору ыҥыран ыламмын кыыспынан кэриэтэ дьарыктаатым. Уонна десантын ылата куоратынан, хатаһынан, намынан күрэхтэһиигэ илдьээччибитим. Күрэхтэһэ онно бааны күрэхтэһэр оҕо дьоммут буоллаҕына Бырас спортивнай школа филиаллара специально хамнастаах тренердээхтэр, специально даамааччыт тренер. Биһиэнэ буолла общественнай буолла мин мин домакка да аахмакка да испиэһим испиэс буолбатах буоллаҕым бэйэм баҕабынан. Хайа уон уон алтыонтан таххылыга кыттар. Ороо төрдүнтэн таххылыга уон үһүөр киирэллэр этэ Денис уонна Настя. Онно кимнэ диэн кыыс баар этэ. Ороор ороор уонтан тахха уон ахса сиэн буолан туун үчүгэй алтыан оҕо оҕоттун. Онто уонна улахан дьоннор эмиэ үрдээн сылдьаллар этэ дии. Ону кимнээҕи өйдүүгүнүй улахан дьоннортон? Ол быһаарыны улахан дьоннорго эмиэ турнир Сотору-сотору буолар этэ дии. Турнир тэрийэн Сыл аайы традиция быһыытынан. ыыппытым. Ону бассаабынан бассаабынан биллэрэн бараммын да биллэттэрэн бараммын. Анна взностаах бэйэлэриттэн бэйэлэриттэн взнос ылабын. Онно кимнээх өйдүүттэрэй? Онно бэйэлэригэр ону миэстэспиттэргэ алта иһэр кирбиттэргэ дьэ барылары түҥэтэн Герасимов Василий Николаевич сылдьыбыта. Аны буолла оскуолаттан Попов Ганя Гаврил Валерьевич диэн тренер баар эбит Домакка тренер оскуолаҕа. Аны ол кэлэн онно хайда бу тренер эн дьарыктаахтааҕын ыытыахтаах күрэхтэммин ыытаа дьарыппын дии. Диэммин кыбын кырата хаарый хаарыйан ыллым. Дьиҥинэн киниттэн ыытыахтаата буоллаҕа дии. Онтон били улахан дьонноргун ааттаталаабатын Улахан дьоҥҥо ааттаталаан Прокопьев Павел Николаевич өйдүүбүн. Онон Жирков Ася Көстөкүүнэбис Аахмакка буолан Герасимов Бэйэн уолун эмиэ Женя оонньуур. Уонна Аахмакка Аахмакка пожаркалар ити пожаркаттан Савелий Савич уонна Игорь Федотов. Игорь Егорович Федотов. Уонна эмиэ кимнээҕэр ити бааллар этэ. Ону оскуолаттан ити Антон Викторовичтаах Сивцев Александр Валерьевич уонна да эмиэ атыттар Онтон билигин кэлэллэр этэ. билигин төһө даҕаны иһин биир пенсия олордоргут таах олорбоккут дии. Ол курдук эһиги дьиэ кэргэн тугунан дьарыктанарый? Бу холобура бу бүгүн көрөбүт дии. Наһаа үчүгэй хаһаайка саламаат бу саламааты биһи нэһилиэкпитигэр Тулагы ыһыаҕар киниттэн ылабыт биһи саламааты алгыска. Бу аны бэйэтэ бу оҥорбут яблокаттан барыанньата. Мин оттон бу дьарыгым бу иис уонна вышивкалыыр этим. Оҕуруонан да дьарыгырабын бу дьарыгыра сылдьыбытым бу бэйэбитигэр ити били ансаамбылбытыгар кэтэрбитигэр бу бастыҥа оҥорбутум бу турар бастыҥа уонна илин кэбиһэр. Онно оҥоһуктарым диэн ити уонна оҕуруонан үрдээн үлүһүйэн Чурапчы олорон дьарыктана сылдьыбытым. Бу бэйэм муҥка аспытым ол бу сахалыы муҥка. Ити туох материалларыттан тигээний? Бу буоллана сарыы. Ити буолла көннөрү ити туох боростуой туохтан ити. Мээнэ ылам. Холустой да? Итигирдик. Бу харысхал диэн аатырар бу буоллаҕына оттон ис хоһоонно бу саха ыалын туга символа диэбит курдук балаҕан. Уонна ол балаҕан үрдүө холобура ти күн сардаҥалары тыкпыттар. Дьиэлэрин тулалаан күөх от мас үүммүт диэн. Итигирдик барыта үчүгэйгэ сырдыкка тардыһыы диэбит. Отто бу буоллаҕына барыта туох эмиэ. Бу буоллаҕына алгыстар. Бу дьиэ кэргэн алгыһа диэн эптэ. Бу буоллаҕына отто сүөһү аас бу. Бу барыта туохтар барыта суолталаахтар. Ити тус-туспа сүөһү аас иитэ Байанай иҥгиэнэ диэбит курдук дьиктигиндик көннөрү көрдөххө көннөрү туохтар гынан баран бу тугу уруккаһан эрэ бэйэм оҥорбутум. Бу эмиэ бэйэм быышапкалаабытым бите аппын уруһуйдуур уруһуйдуур. Бэйэм ат сылыгар төрөөбүтүм эйиэнэ аты сөбүлүүбүн. Оннук эбит. Егор Егорович эһиги остуолгут Бу болу Егор Егорович остуолгар туох баарый? Кылгастык кэпсээрэ диэн. Ото бастолба Ото хаахмакын таарбатаххын. Олорон эрэ олорон эрэ кинигэттэн ааҕабын. Кинигэ ааҕан да. Хараам да уһуннук аахтарбат. Турарбатах маннык да буолла. Уонна билигин хаабарбынным моһуогураммын атын оҕолору да дьоннору да кыайан оонньоппот буоллум. Инньэ бэйэм остуолба олороннор хос сиэммин хаахмакка хаахмакка үөрэтаатыбын. Манна барыта хадааччылар. Биир хаамыылаах, икки хаамыылаах баатырбыт Сергей Корякин диэн кинигэтэ. Үрдээх үчүгэй ону бэйэтэ кэлэн маны бэйэтэ самостоятельно суоттуур. Оҕо толкуйдуура наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй эбит. Ону бэйэм сиэннэрбин эрчийэ сатаатым даҕаны да сүүрүгү хайарга баҕарбытым даҕаны да кэм да тардыспаттар. Дьэ бу арай аахмакка дуумакка курдук кыра сиэним оттон аахмакка үөрэппитим первый кылааска үөрэнэ сылдьан городскойга чемпионнаабыта первый иккис кылаастарга. Онтон ситиһи курдук ааҕынабын. Шарин Егор, Шарин Егорка. Онтон республиканскайга буоллаҕына иккис миэстэ буолбута. Ол улахан ситиһиитэ уонна улаатан баран бааһаахматын быраҕан быраҕан кэбиспитэ. Аны билигин хос сиэммин ол үөрэппитэ буолуо диэбит. Билигин бу кинигэни бу «Происхождение народа саха» диэни Иван Николаев суруйуутун ааҕа сылдьабын. Өйдүүр өйдөөбөт саха сахалар үөскээбиттэр ханна олорбуттарын туһунан өйдүүр өйдөөбөт да иһин ааҕа сылдьабын үрдээн аналлаах эбит. Аты бу аахпыттаргын иһин эдэр ыччаттарга, сиэннэргэр иһин кэпсиир буоллаан дии. Кэпсээн. Суура Соргу диэн кинигэтин аахпытым. Соргу диэн туох да наһаа үчүгэй иитиигэ, сиэргэ-туомҥа кырдьаҕас да киһи билбэтэ туох да үрдээх элбэх умсуран манна ыҥыран лекция бэсиэдэ да оҥорбут киһи диэммин онтон дьаҥ кээспитим. Оҥорторбут киһи дуо диэн аабытым. Хата ону толкуйдаан. Кинигэ таһааттарбытым бэйэм хоруйаммын олох аҕабыт буоллаҕына улахан үөрэҕэ суох. Кытаанах бэйэтэ Кытаанах нэһилиэгиттэн төрүттээх кини онно Хабачча оскуолатын бүтэрбит. Инньэнэн ааҕар суруйар буоллаа дии. Онтон кэлин буоллаҕына били уонна кини суокка-учуокка олох үчүгэй эбит. Олох ахсаанньыт чэ сахалыытынан эппэттэххэ бу эдэр эрдэҕинэ хаартыската ону буола бу аҕабыт олоҕуттан диэн буолуохтаах этэ. Ону буоллаҕына бу Пантелеймон олоҕуттан диэн ыланнар суруйбуттар. Манна буоллаҕына оттон кини төрүттэрин кылгас соҕустук хоруйдум. Төрүччү диэбит курдук. Бу аҕабыт буоларар уонна буоллаҕына Кини суокку-чуокку үчүгэйин иһин кинини оройуоҥҥа киллэрбиттэр. Оруобуна сэрии иннигэр эптэ. Инньэ анаммыт буоллана биһи ити көһөрүүгэ хабыллыбатахпыт. Ону ийэм махтанар этэ. Элбэх баҕа иитимньилээх дьоннор дьэ киирэммит, тиийэммит онно хайдах хаспыт эргиллиэбитэ буолла диэн хайдах эрэ махтанар курдук аҥарар этэ. Оттон биһиги аймахтарбыт буоллаҕына Сиидэрэптэр диэн Ярославскай холкуостан Ярославскай холкуоһу бүс-бүтүннүү барылаан диэбиттэр. Онно мин аймахтарым бата 28 киһи баран бу көһөрүүгэ сылдьыбыта. Ити манна Сидоров ким Эдуард Николаевич диэн баара дии. Ол мин аҕам тастыҥ быраата. Ол туһунан буоллаҕына мин Көһөрүү содула диэн ыстатыйа суруйбутум эбит. Уоннаттан саамай туох биир ыйытык баар бу уһуннук бииргэ олоруу эһиги санааҕытыгар төрүөтэ туохха олоҕурарый уоннаттан эдэр хаҥа холбоспут оҕолорго, эдэр ыччаттарга, эдэр ыалларга тугу сүбэ-ама биэриэххитин сөбүй? Оттон биһи саҕана буоллаҕына дьиэ кэргэн холобура биһиги төрөппүттэрбит, дьоннорбут олох бигэ таҕа олохтоох буоллахтара дии. Улаханнык арахсыы, иирсии, баассыы иһин диэн холобура олох суох этэ эбитэ. Иирсэллэр, баассаллар, арахсаллар иһин диэн оннук кэпсээнэ да истибэт этибитэ. Уонна кэнники балты уону сыллартан ити арыгы диэн дэлэйэн барбыта дии. Ол ол кэнни ол содулатта бу билиҥээҥи соһулла сырыттаҕа дии. Оттон уонна биһиги оттон ыал буолан олорбуппут оттон бэйэ-бэйэбитигэр сөп түбэһистэхпит буолуо. Дьөгүөр буоллаҕына аҕыйах аҕалаах, мин даҕаны наһаа курдук халаара сылдьыбаппын уонна иккиэн үлэлээх буоллахпыт биир тэрилтэ үлэлиибит. Сарсыарда эрдэ эрдэ барабыт, киэһэ биирдэ кэлэбит үлэбитигэр. Уонна оттон икки уоллаахпыт, уолаттарбытын буоллаҕына үлэҕэ үөрэттэхпит дии. Онон биһи уохпутугар бэйэлэрэ астынан аһаан, оһох оттоон, иһин дьиэни-уоту көрөн олорбуттара. Инньэнэн ити кыра уол Женя билигин дьиэҕэ дьиэ үлэтигэр туохтан да иннибэт барытын Барытын сатыыр. сатыыр. Барытын сатыыр, туохтан да иннибэт олох. Иитиини эптигэ оҥордоххут дьыбанна. Ото ити биһиэн аҕыс сыл бииргэ олоро олоруо диэтэххэ, короче, кылгатан эттэххэ, уһун кэм. Ити уһун кэм иһигэр эһиги биэһин аҕыс сыл иһигэр өйдөөн хаалбыт өйдөбүнньүк түгэн баар да эһиги дьиэ кэргэҥҥэ? Отто биэһин аҕыс сыл диэн оттон сыыппара эттэххэ дөбөҥ курдук дии. Ол гынан оттон бачча ааспытыгар кэлбиппит. Отто этэҥҥэ этэҥҥэ олордубут. Ити улахан уолбут өлбүтэ, улахан охсууну ылбыппыт. Отто уонна кэнники сиэннэр ити бары үөрэнэн, бары үөрэхтээхтэр, бары үөрэҕи ыллылар, үөрэхтэрэ бары үчүгэйдэр. Эһиги ол кылаабынай үөрүүгүт буолла дии. Оннук. Оҕолор Холобур, доруобай улахан уолбут буолаллара үс дии. оҕолоох үһүөн үрдүк үөрэхтээхтэр, иккилии үрдүк үөрэхтээхтэр. Уол национальнай бааҥҥа үлэлиир, холобура кини буолла математиканы бүтэрбитэ, ону холобура биһи туохпутун салҕаан учуутал буолуо дуу дии саныыр этим испэр. Учуутал буолбата. Билигин национальнай бааҥҥа үлэлиир, эппиэттээх үлэһит. Онтон кыыс буоллаан эмиэ экономическай бүтэрбитэ, эмиэ юридическай бүтэрбитэ үрдүк үөрэхтээх билим буоллаан Министерство транспорта диэҥҥэ үлэлии сылдьар. Улахан кыыс буоллаана бастакы үөрэҕэ фельдшер, фельдшер Чурапчы үлэлиир, билин даҕаны үлэлии сылдьар, үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьар, онно мааматын кытта олорон кийииппит Анна Афанасьевна Шарина диэн үрдүк үөрэхтээх, оттон дошкольнай Бүлүүнү эмиэ бүтэрбитэ. Онно детсадка үчүгэй баҕайытык таһаарыылаахтык олох үчүгэйдик үлэлии сылдьар методист воспитателна. Отто бу Женя оҕолорум буоллаҕына биһи манна үрдүттэн олороммут отто иитистэхпит дии. Онно оскуола киириэхтэннэн оттон ааҕа ааҕарга диэн буолбата уопсайынан букваны ахсааны билэргэ олох чуолкай олох үчүгэйдик үөрэппиппит. Инньэнэн оскуола ити учууталлартан улахан тугу ылбатахтара кинилэр. Уонна үөрэхтэрэ олох үчүгэй этилэр. Оскуоланы бу Тулагы орто оскуолатын бары төрдүөн манна бүтэрдилэр. Сахалыы кылааска үөрэнэннэр төрдүөн Отто кыра уолбут ити үрдүк үөрэҕи бары үрдүк үөрэхтээхтэр, ылбыт исписээлинэстэринэн бары үлэлии сылдьаллар. Аны буоллаҕына бары экономистар. Бары экономическай бүтэрдэр. Улахан кыз били мэрия үлэлии сылдьар Даяна. Эмиэ онтон кэлэр Света буоллаҕына тутуу фирматыгар экономистыыр. Кыра кыыс буоллаҕына Аргыс кредит сервис диэҥҥэ эмиэ онно эппиэттээх эмиэ үлэһит кыра кыыс Айыына. Ордук. Онтон бу өссө биэһэн аҕыс сылы быһа бииргэ олордубут дии. Эдэр эрдэххититтэн эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр доҕор-атаас, дьүөгэ, табаарыс диэн һин би кимниин эрэ алтыстаххытчы. Күн бүгүнүөр диэри ол табаарыстаргытын, доҕотторгутун кытта алтыһар дьоҥҥут бааллар да? Оттон бааллар баа буолла. Мин Чурапчы орто оскуолатын нулевой класстан оскуоланы бүтэрээхпит Чурапчы орто оскуолатын үөрэммитим. Былырыын орто Чурапчы орто оскуолатын Ефим Ефим Иванович Курашов аатын орто оскуоланы бүтэрбиппит 60 сылын туолбута. Бу соторутааҥҥа ыла көсүһэ сылдьабыт, бииргэ үөрэммиттэрбит. Олох сибээһи быспаппыт биһи. Олох Кинилэр эмиэ үчүгэй баата Олох олороллор. кинилэр эмиэ тэҥҥэ то таҥара көмөтүнэн бары тэҥҥэ олоробут. Аҕыйаатыбыт. Аҕыйырынан аҕыйаатыбыт. Дьэ бу. Ковид диэн дьэ куһаҕан баҕайы ыарыы кэлэн барда. Киһи ыалга сылдьыбат буолла дии. Оннук аһа. Ити хаамай куһаҕан дьиэ титэбэн барда. Аны билиэн оҕолор буоллаҕына онноор оскуола үөрэнэр оҕолор ханнык учуутал учууталгыт аата кимий? Билбэппит. Ханнык эрэ тетенька диэтэҕэ үһү биир оҕо. Бүттүбүт. Аата сүргэтин диэтим олох. Кэлэн тугу да саҥарбатым. Дьэ итиннэ ким буруйдаах буолуой дии саныыгытый? Оттон төрөппүттэр, Оннук. учууталлар, төрөппүттэр основном төрөппүт буоллаҕа оҕону иитэн Иитэр киһи төрөппүт кини буолар. аһын таҥа аһын таҥаһын эрэ көрөллөр эбит бу таҥаһа оҕолортон хаалбатын диэн моднай дьэ оҕо онтум уох диэтэ да дьэ олох сүүрэн бараллар быһыылаах хайа маҕаһыыҥҥа баарын кытта Онтон маркетка баар ити киирэн истэххэ олбуор иһиэ көрдөххө араас дьэрэкээн өннөөх кырыһыабай баай сибэкки бөҕөтө үүнэн турар дии. Ити бэйэҕит урук-уруккаттан Мин олордоҕут. сибэккини уопсана сөбүлүүбүн. Ити хайыҥа эбилик сибэккилэри сөбүлүүмүн аны. Олордо атыыбын. Быйыл ити чудо деревом ох. Таххабатах. Олоруот иин олордоот билиин даҕаны. Билиин даҕаны типилиисэннин боростуой помидор. Олордон. Үлэ Дьон хамнас сиэрин, дьон сиэринэ. Дьон сиэринэн. Хортуоппуйу боло Дьөгүөр бэйэтэ көрөр. Хортуоппуй эйэтэ диэххэ. Хортуоппуй обычно эр дьоннор көрөөччүлэр. Ити гиттик. Оттон уонна дьэ бу түмүктээри олорон эһииттэн бүтэһик бу эдэр ыччаттарга туох сүбэ-ама биэриэххит сөбүй? Кинилэр эмиэ маннык бэйэ-бэйэлэр бэриниилээх, тапталлаах буолалларын туһугар. Биһэн аҕыс диэн биһэн аҕыс хонук курдук да ааста биһиэхэ. Үлэ наар үлэҕэ дьар буоламмыт этиһэр охсоот да диэн суох буоллаҕа дии. Иллэн да суох. Онон Онно бириэмэ да суох. Уонна бу үрдээх муударай. Оннук. Үрдээх муударай. Олох былыргы былыргы уон ахсыс уон тохсус үйэтэ киһитин курдук. Барытын барытын сиэри-туому дьэ буолуохтаах кырдьаҕастар оннук урут саҥараллар этэ диэн. Барытын ханна да сиэр-туом кинигэ ааҕа олорон көрбөппүн даҕаны да Исигиттэн бэйэтэ иһигэр барыта иһигэр баар. Оннук этиһии диэн суох мин биирдэ кыыраарынахпын төрүт саҥарбат, мөккүспэт. Өйдөөх муударай. Дьахтар дьахтар Бу дьиэ кэргэҥҥэ муударай, өйдөөх буолуон наада. Уопсайынан өйдөөх буолуохтарын наада. Бэйэ-бэйэлэрэ уступи гыныахтарын наада. Уопсайынан уһуннук олоруттан доруобайдык тыллаахтык олоруу уопсайынан дьахтартан улахан тутулуктаах. Ону үчүгэй кыыска тиксиэ Өйдөөх кыыска тиксии ол дьол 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 буолар. Отол бионаҕыс кырдьык түргэн майты кэлэс гынан хаалла. Биоһон биэс сылбытын биһи дьиҥинэн ылыахтаах этибит сөп. Манна дьэ сиэннэрбит туруммуттара аҕай. Ону ковид буолан хаалан туох да рестораны иһин бартын кэпсэппиппит гына бартын бобон кэбиспиттэрэ. Ордук иннинэ кыайан бэлиэтээбэтэхпит оттон бэйэ-бэйэбитин оттон өйөһөн бэйэ-бэйэбитин суохтаһан киһи убансан хаалар эбит. Бу дьөгүөр ханна эмэ Аймахтаһан хаалаатту? Аймахтаһан хаалаан да? Оннук курдук буолан хаалар. Ханна эмэ уһаатаҕына бу таайдьатахха эмэ уһаатаҕына ханна барда ханна түһэн хаалла диэн буолар. Сүтэрсэбит. Ити кирдик. Уонна бэйэ-бэйэни киһи тылын уйуохха наада. Эптэ киһи тылын уйа үөрэ киһи тылын олугуйбаттар эптэ биир эмэ киһи туох эмэ диэтэ да өрө хабыгырыһа турар дьэ итинтэн тылтан тыл өттө төрөөн үөскэн баран иһэр буолла дьэ онтон этиһии онтон арахсы бүттэ бу дьиэһиннэ ыал кэргэн суох ону олох бэйэ-бэйэни олох олох үчүгэйдик толкуйдаан ыал буолабын диэн бэйэн иһин бигиктик сананан ыал буолар буоллаҕын дии Онон олох дьэ олоҕун устата олох ол талан ылбыт, таптаан барбыт дуу, тахсыбыт дуу, кэргэн таххыбыт киһиэхэ оттон бэриниилээх буолуоххына, кини убаастыахха, таптыахха наада буолла. Кини итэҕэстээх-быһаҕастаах да буоллаҕына, киһи барыта итэҕэстээх-быһаҕастаах буоллаа дии. Бу Дьөгүөр буоллаҕына олох аҕыйах аҥалаах эбит. Онон ону саныыбын ээ, эр киһи уопсайынан аҕыйах аҥалааҕа үчүгэй эбит диэн эбит. Элбэх Лэбээр эбитэ буоллар, туох хайдах буолла эбитэ буолла билбэтим уопсайынан. Чэ уопсайынан иккиэн тапсан олоробут. Олох иһитсии-баасыы оннук маннык эбэтэр холобура мин дьахтар быһыытынан киниттэн миэхэ оннук наада, миэхэ маннык маана дии хаһан да үйэбэр туруорсубатам эбитэ. Оҕо дуону буллана онноор хатылыга үлэлииртэхпинэ биир чүөчэппитин Светлана Пантюна түүлээҕин уох дии диэбитэ. Миэҕин. Кыччык онно биирдэ санаабытым арай мин саҕалаах онум да уох эбит. Хайдер онно улаханнык Оннук внимание уурбакка олох этэ. бэҕэр болҕомто онтон дьэ хайдер өйбөр өй киллэрбитэ диэбит курдук. Оҕотдук. Уонна көмүскэ, киискэ, саһылга олох даҕаны саантаабат этим. Оҕодук дьэ ол чүөчэлэр буоллаҕына дьэ ол оҕобутугар дьоннук уох диирии дьэ уочараттааһын бөҕө буолаллар. Уочарат түүнэ быһа уочараттыыллар этэ. Биһиэхэ аны баты дефицит буоллаҕа дии. Көмүс буоллун, иһит хомуос буоллун, краска буоллун айка да дии. Мин онно олох үтүрүспэтим, хабырыспатам, олох ньиэрбэбин олох бараабатым. Хайда баарынан диэн. Төһө хайда баарынан олорон Саха кэллэхпит. сэмэйэ киэргэтэр буолла дии. Оҕурдук. Дьэ, эһиэхэ бу Егор Горовичка уонна Светлана Пантелеймоновна иккиэҥҥитигэр үлэ бэтэрээннэригэр наһаа үчүгэй кэпсээҥҥит, бу үчүгэй сандала остуолгут иһин уонна оттон чөл олоҕу биһи нэһилиэкпитигэр пропагандалыыргытыгар, культурнай общественнай үлэҕэ активнай кыттыыгыт иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баһаалыста доруобай буолун, өссө даҕаны биһиэхэ сүбэ-ама буола турун, өссө даҕаны нэһилиэккит туһугар диэн сайдыытыгар үлэлэһэ турун. Махтал. Оо, дьэ бэйэҕитигэр махтал буоллаҕа дии. Дьоҥҥутун Ааттаан суоллаан кэлэн Тулагы Киллэм Капитоновка нэһилиэгэр үһүс ыалбытыгар ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Бу бүгүн үлэ бэтэрээннэрэ эмиэ Капитоновка нэһилиэгин самай активнай кыттааччыга Анастасия Семеновна уонна Семен Петрович Кривошапкиннар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ кэлэн олоробут. Дьэ, Анастасия Семеновна дьонноргун билиһиннэртээр бу уопсайынан түөрт оҕолоохпун диэтин, 16 сиэннээхпит диэтин, ону хорҕолоро эрэ кэлэн олордохторо дии. Икки кыра кыз кэлэн олорор. Бу Маша диэн туохха сырдах дьыссаатыгар повардыыр. Улахан кыыстара Айыына, Дайаана уонна Кыдаана. Бу кыргыттары үһүөннэрин мин ааттаабытым. Ыйдарынан көрө как раз папалара хото үлэлии сылдьар этэ. Ну папалара уһуох кэннигэр төрөөбүт оҕолор илин бэйэм таптаабыппынан улахан кыыһа Айыына бile кини туохха бэс ыйыгар төрөөбүттэр Айыыһыт ыйа. Бу кыс буоллаҕына августка Дайаана туох чыычаах оннук маннык дьэ көтөр диэн кыыл көтөр кэмэ кэллэ диэн Дайаана диэн Ити ол ахсынньыга төрөөбүт Кыыдааннаах кыһын Кыдаанай диэн ааттанар. Онтон бу кыра уоллара биирэ туолбута. Били Айсен туохтаабытын иһин Айсен аатын биэрбиппит. Айсен курдук өйдөөх Багдарын сүлбэ словарыттан көрөҥҥүн ааттаталаатаан дии. Онтон бу кыра кыыстарга инбэлиттэргэ үлэлиир. Куукунаҕа. Ити улахан кыыһа Юля Ити кырата Луона диэн. Юля первайы бүтэрдэ, Луона десакка сылдьар. Улахан кыыспыт буолла куоракка үлэлиир, туох школе гимназии. Школаҕа үлэлиир. Гимназияҕа туох туох этэй? Заведующий. Заведующий. Кэргэнэ буола бу манна тосорго үлэлиир, охранник. Икки улахан уола куоракка үлэлииллэр. Бу эһээлэригэр быйыл эһээлэри 70-ын туолар аны күһүн. Онно подарок-тааннар ити гараж тута сылдьаллар. Теплай гараж. Уонна итиннэ буоллаана били кнопканан аһаллар аан ылыахтаахтарын ол улахан эдьиийдэрэ дьаһайан бу балтылар кытта кыттыһаннар ол аан ылаллар. Ону оҕонньор олох үөрэ сылдьар. Быйыл 70-ын туолар. Төрөппүттэригэр көмөлөһөллөр буолла. Онтон иккис кыыс Василиса Хаҥкалааска олорон сэттэ оҕолоох. Эмиэ элбэх ийэтин баппыт. Дьэ, Семен Петровичтин ханна, хаһан, хайда билсибиккитий? Отон бу манна холкуоска үлэлээтэхпит тиккен Кини Капитоновка мин эмиэ. Ону кини оҕурокко үлэлиир этэ билэми. Онтон билсэммит. Алта 73 сыллаахха холбоспуппут. Онтон 74 сыллаахха. Сахсаламмыппыт апрель иккитигэр. Оны эһиил туохпут туох биэн сылбыт буолар. Улахан кыыспыт 74 сыллаах, иккис кыыс 76 сыллаах. Бу манна Капитоновка үлэлиир диэн билистэххэ. Семен Петрович эмиэ Капитоновка буолла. Капитоновка. Ол ол дьиэҕэ. Аа, чугастыы дьиэ. Эн эн эмиэ манна төрөөбүт буоллаан дии. Ол ми 69 сыллаахха Намтан көһөн кэлбит. Ээ, Аа, чону бу биһи уолбута кэргэн Кийиит. Аа, кийиит эбиккин. Нам баарын нар то үҥкүүгэ да буоллун, ырыаҕа да буоллун, сыыҥкаҕа да буоллун, барытыгар активно кыттарын иһин олох Капитоновка төрөөбүт дии саныыбын. Намтан көһөн кэлбиппит 69 сыллаахха. Кэлэн Кангала бу манна Тулага үөрэммитим. А манна школаны бүтэрдэ. Онтон эһиги тепличнай хаһаайыстыба өр сылларга үлэлии диэбиккит Туохха теплица үлэлээн, бааһынаҕа үлэлээн. Дьокуускай хоппуоссаҕана онно Кимнээх кытта үлэлээбиккитий ааттаталыым да. Онно ити туох биригэдьиир ким аан бастаан холкуоска үлэлии барбыппар ким биригэдьиир этэ ким Ксения Львовна. Баишева. Баишева. Оҕолор буоллахпыт сиэн били аспытын буһарынабыт эбиэккэ. Ону була били биитинин биэҥин уонна биир ким эрэ диэн кыыһы иккиэ буолан ас буһартарагыт. Ону бараммыт хаппыста буһардыбыт. Ону туус көндөтүбүт туус суох. Ары көрбүппүт туох эрэ истиклээҥкэҕэ маҕан турар. Ары көтөхпүт туус курдук. Бия харбаан аламмыт били ол хаппыстабыта бырахпыт. Уонна дьэ үөрэ көтөн буһардыбыт чэн дьэ дьоммут кэлэн аһаары гындал как раз Ксения Львовна кэллэ. Кэлэн баран көрдüm сытырҕаата били сытын. Оны хата иһа туу куттубут уох туу уппатахпыт диир буол тушонкалаах туһуккой диэтим. Онтон ылан маны сиэбэтэ сытырҕаан көр иһэ туох тууһун куппуккутуй диэтилэр. Диэтэни ото ол онно туус турар баакаҕа ону машинанан ылан куппуппут. Удобрение. Ксения Львовна ону көрөн тоҕон кэбистэхпит. Антон Ана ол кыыһа били бааһынаҕа били сыыс хомуйабыт ону кыыһын илдьэ кэлэ Любата кып-кыра кутуруйабай. Ону кэллээни дэлби ол кыыһы сороһордоон ырыа үөрэтэбит. Ыллаа диибит, аны кыыспытын ыллаатабыт. Кыталык кыталык кыргыттар чыычаах оҕотун туппуттар, тааска тиэрэ бырахпыттар, бүөрүн сыатын сиэбиттэр. Ол кыыс чоп курдук ыллыыр. А так бэйэн уруккаттан чаҕына ыллыыр буоллаан дии. Ыллыыр үгэстээххин аха. Ону баҕана диэн урук авто клубунан иин бригадалар кэлэн концерт дииллэр да. Агент бригаданан иин Онтон бэйэҕит эмиэ уонна ханна сылдьыбыккытый өссө ырыанан? Биле оско туохха кулупка билэн туохха сылдьар этибит. Биле репетиция концертка кыттабын. Ити туохха бар сылдьыбыппыт бу өрүс уҥар. Суоттуга сылдьыбыппыт. Уус Алдаҥҥа. Аха. Хомустаахха такка сылдьыбыппыт, аһаҥҥа сылдьыбыппыт, хомустаахха сылдьыбыппыт. Гастроллу. Ону ол туохпут бастаан биле кулупка барбыппытыгар биле Ким директор этэ ол саҕана? Любочка диэн Кокулуска түөтэтэ баар этэ. Ол кини ити 70 сыллаахха. Онно баяниспыт Саалышат диэн уол баар этэ Виктор диэн. Ону буоллаҕына үчүгэй били кини нотанан оонньообот маннык просто звугунан оонньуур. Ону буолла киһиби соҕотуор итирэн хаалан дэлби мөҕүллэр. Иһэр буолан буоллаҕына аны туохпут ол били үөрэтэр сахалыы эрэ үөрэтэр таммахтар таммахтар диэн үөрэ тарбахтар тарбахтар диэн буола биһи тарбахтар тарбахтар диэн ылдыр буоллах кини ол үөрэппитин айын тарбахтар хайдах чурулуур тарбахтар эбиттэр ол оннук ыллыы сырыттыбыт онтон студент кыргыттар кэллилэр Ол кэлэн баран биһи ыллыырбытын истэн баран күстэллэр эһити туох чэр ыллыыгытый диye. Тарбахтар хайдах чуккуруохтарын хэбит. Отон инник үөрэппиттэрэ. Тарбахтар буолбатах таммахтар. Андиа биһи соһуйуу бөҕөтө. Оннук үөрэтэр этэ. Нуучча чөчөтө үөрэтэр үөрэн оннук туох чиэринэн үөрэнэр буоллахпыт. Дьэ, бу 16 сиэннээххит дии, түөрт кыыстааххыт. Кинилэртэн эн туйахын хатарбыт ырыаһыт дуу, оҕуруотчут дуу, оҕо дуу, сиэн дуу бар да? Төрдүөн ыллылар кыргыттар. Улахан Мотя буоллаҕына били Кангаласка родничок ансаамбылга ыллыы сылдьыбыта. Бу кыыс эмиэ ыллыыр бу Тулагыга эҕэрдэлэргэ гэн сылдьыбыта. Уонна оттон Василиса эмиэ кыратык ыллыыр да, онно манна кыттыбат кидими. Оҕото элбэх буолан. Ата оҕуруокка бу маайыс үчүгэй. Оччоҕуна биир бэйэҕиттэн талааҥҥыттан биэрдэҕин оҕолорго. Онто бу оҕолортон эмиэ ыйытыаххайын буоллаачы. Төрөппүттэргитигэр төһө чаастатык кэлэҕитий, төһө көмөлөһөҕүтүй, дьонноргут, дьонноргутун куруук маннык алтыһа тураҕытый кэмиттэн кэмигэр дуу? Каждые выходные приезжаем, помогаем. Сегодня вот картошку пололи, сорняки убирали. По огороду. Осенью выкапываем картошку. Весной на наводнение приезжаем, тоже помогаем. Ага, помогаем вещи таскать, собирать. По ремонту помогаем. Ага. Ода биир отон бу Маша кэргэнэ медик, фельдшер. Ага. Ити индомго үлэлиир. Ону давлениебыт таҕыста ыарыйдыбыт, түүн буоллун, күнүс буоллун, звонье гынан ыҥырдыбыт эрэ кэлэн, дьэ көрөн эмтээх хайаан. Отой үчүгэй үгэстээх ыал эбиккит, ол аата. Оҕолор көмөлөһөллөр. Оҕолор көмөлөһөллөрө ол үөрүү буолла төрөппүттэргэ. Антон, какой внука бы вопрос тоже хотелось бы спросить. Какое любимое бабушкино блюдо, которое вы все время чувствуете, все время хотите покушать? Традиционное такое блюдо бабушкино. Пирожки. Пирожки с мясом, да? Ну вот, которые сегодня у нас во главе стола стоят, да? А что можете сказать о дедушке, бабушке? Ну, то, что э, дедушка с бабушкой очень добрые, э, любят нас. Ну, помогаете, да, постоянно да. ходите. Ага. Не оставляете одних, да? Ага. Антон Семен Петрович, я кылгастык бу Анастасия Семеновна туһунан кэпсээбэккит да дьэ хайдах көрдүгүт бу кыыһы? Ханна көрдүгүт? Ага. Херсоны кырлака кем Прокопьева Марта товарищ купаллай. Ол день рождения онно айтан бараккын билсиэн. Онто сылдьыһан дьэ. Хэттуону сыллаахха күһүн холбоспуппут. Дьиҥинэ холбоспуппут хэттуону сыллаах. Аны бу Анастасия Семеновна спутусиям диэн механикта кустары онно үөрэнэ киирбит. Анда мин буолла туохха. Аны ол туохха күһүн практика барбыта. Туохха Аммаҕа бурдук диэни. Ол барбыты гына мен ол манна кини уоҕар көһөн кэлэн олорно кээрди. Дьиэтигэр практиката кэлбитэ киһитэ буолар. Оннук холбоон олорду бу биэс сыл буолла икки олорбуппут. Оннук. Ол ата көрөөт да таптаатаххыт Аны кэлэ кэлэ бара соһуйбута киһитэ. Уже олохсуйан олорор киһини билэн таһаарбат буолла уже, да? Наставын була маамай дьоллоох киһи буолла. Олрутуот. Барыта кини настаа туоҕа бүтүннүү оҕолорун бүтүннүү туохпа туоха барыта үөрэнэн бары асчыттар бары туохтар. Ити кыра кыыс эмиэ улахан кыыс эмиэ ырыаһыттар бары туохтар маамаларын туоҕа баллааччы. Онон бэйэбин дьоллооҕуна ааҕынабын. Бастаан урпут. Лоня, дай-ка виноград. Хоппуоска онтон иккиэн үлэ бөөлөлөм. Онно ол туохха кочегардаабыта даҕаны ускотнигынан да сылдьыбыта түүҥҥэ. Ол да кэнникитэ оҕуруокка баарда. Оны сибиинньэ көрөөччүнэн эмиэ сылдьыбыта. Хоппуос бары үлэтиэ барыта үлэлээбит. Иккиэн. Ода туохпутун оҕолорбутун ити эбээлэри көрөн хата. Улаатыннартаан дии. Ити Наша маамата аҕатна. Биһи хассырда баран баран киэһэ биирдэ кэлэр буоллахпыт. Ону Киэһэ бу биирдэ кэлэбит. оҕолор кыралар. Анара эдьиийдэ бу Бу дьиэбитин буоллаан эһэтте он биэс сыллаахха биэрбиттэрэ. Аны бу аҥаар өттө этэ. Бөртүгэр атын дьону туохтар сурма кыргыттарыйын, студенттарыйын олор. Онтон ити икки кыс, иккис кыс төрөөбүтүн кэннэ Мешковунан тиэрэччи бу дьиэни барытын биэрбиттэр. Онтон ылата бу 75 сыллаахта ылата бу дьиэҕэ Онтон саас аайы уу бөҕөтө кэлэр дии сааскы халаан уута. Ону ханна көһөҕүтүй дуу хайда ханна куотаҕытый дуу? Манна үөһэ бу площадка үрдүө таххара түбүтэ. Ото урук была Хангалааска барар. Хангалааска барна ол туох бу Настя быраата олорбута ол олорго көһөн барар үт. Онто уонна туох сүөһү ин ас бөҕөтүн тутар этэ. Билин да тутаҕыт бүттүүн. Сүөһү ас тутар. Үүт ас бөҕө эгийэ. Кэнники 16 сыллаах 2 16 эспит. Уже кыахпыт суох Онуоха диэри тутан Сибиинньэ куурусса иҥин бөҕөтө этэ. Наакытта бииргэ тутар этэ тещана. Ота кэнники ол кээбит. Отор туттан. То оннотон у детей бы хотела спросить, да, семейные традиции ваших родителей, где вот вы все встречаетесь, и как он, проводит, как он проводится, это именно в какие даты, какие праздники? Ну, в основном на Новый год приезжаем, первого числа, например, всей семьей собираемся. На Ысыахе, вот когда в Тулагиных Ысыах идет, тоже всей семьей собираемся. Кто-то что-то готовит, там салаты, мама пирожки готовит, бахла готовит, да, традиционные. Ага. Маша тоже что-нибудь приготовит, саламат там или еще что-нибудь. Ну, вот так вот приезжаем. На дни рождения тоже приезжаем. Вот мамы 65, да, был юбилей? Тоже отмечали там палисадники. Пригласили всех родственников, тоже отметили, хорошо посидели. Инникигитигэр эһиги баҕа санаалааххыт, эбэтэр туора атын былааннааххыт буолуо, ол ону биһиэхэ кэпсиэххит да олоргутугар эбитэ. Туох оннук улахан мечталата бу күннээҕинэн олорор буоллахпыт. Онтон главный мечта диэн оҕолор этэҥҥэ Оҕолор здоровай. этэҥҥэ олорор. Бу Сиэннэрбит Оннук. айыҥка быйыл 11-и бүтэрдэ. Үчүгдүк үөрэххэ киирэн наада. Вот, абаҕа санаа буолла. бара бары сиэннэр кэрэ. Сиэннэрбит Сиэннэр оҕолор Эһиил тулалаллар. Даяна бүтэриэ. Эһиги сами эрэх турах хаамый көмөлөһөр дьон буоллаххыт сүбэнэн аманаан да Ото кинери көмөлөһөн бээ була кинери. Оннук ээ. Сүбэ ама биэрэ көмөлөһөннө. Бары бииргэ мунньустаманна бары туохтан быһаара туохтан. Бары үбэнэн олоробут. Онто бу холобура че эһиги уже түрдүн тоҕус эһиил уже биэһэн сылгыт буолар дии. Онтон бу эдэр саҥа холбоспут ыалларга тугу сүбэлиэххитин сөбүй? Холобура бу туох уже кыдьаас ыаллар буоллаххыт дии. Ону туох диэн сүбэ биэриэххитин сөбүй? Эһиги бэйэҕит санааҕыт. Саамай главное диэн туох буолла? Бэйэ-бэйэни өйдөк. Бэйэ-бэйэни. Манна бу кыра ыал аайы баар диэн этиһии оттуур туохтуур. Ону бүтүнү бэйэҕин үөрэххэ туппакка дьиэтээҕи туох биир хаан баар ханна да туох. Дьон ыал аайы баар туох. Ону бэйэҕэр үөрэххэ туппакка сүөй баатык. Били кыырыстын бүттэ били ааһын аһаран кээһэ. Оннук. Маны бэйэ-бэйэтэ көмөлөһөн бэйэ-бэйэтин сүбэлээн аны бииргэ үбэлэһэ диэххэ Оннук ээ. Настя туох диибин? Итин мин эмиэ инньэ диибин. Элэхтик олоруохтарын наада. Тыл-тылларыгар киирэн, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн көмөлөсүһэн. Кыыса түстүлэр даҕаны арахсар айдаарсай диэн табыллыбат буолла. Ыал буолан баахайа күн аайы үөрэ көтө сылдьыахтар иһин туох эмэ кыра Олох буолла. олох буолла туох эмэ иһин кыра айдаан спорт баар буолар буолла. Онтон эһиги бу чөл олохтоох ыаллыгыт дии. Уонна оллаана спортка ин биир эмит сиэн дуоҕа ду дьоҕурдаах ду холобура Кыра Максимка быһыыта батта. Ыһыахха туһунна ду мас тардыста Мас тардыһыы, этот хапсаҕай. Участвовал, да? Нашем сете? Да, на, на Тулагином. А, а сколько ему лет? В каком классе? Бэһискэ. 12. 17 лет, да? Бэсиһи бүтэрдэ. Понятно. Мастер Дагы, он второе место занял, Ага. а Тусту третье место занял. А, ну хорошо. Значит, есть у него какие-то спортивный потенциал, да? Вот Аина стреляет. Айына туохха А, ытар стрельба из лука, да? Нет, пневматика. А, пневматического оружия, да? А где, где вас, где тренируют вас? Ну, в школе я участвовала. А, участвовали, да? Ага, ну и какие результаты? Э, Второе место А, ну хорошо, это среди, среди школы, ну, в, ту- м, в самой школе, да. среди ровесников или э, Среди ровесников. среди своих или, или с классами, да? Ага. Онтон бу Анастасия Семеновна диэн культурнай олоххо культура дьиэтигэр наһаа чугаскын үҥкүү да ансамблы сылдьыбытын, хорга да ыллыыгын, ансамблга да ыллаабытын. Онтон ол ыллыы сылдьаҥҥыт дьэ сири-дойдуну кэрийдээн аҕай диэ. Дьэ ханна сырыттын, ону кэпсээ эрэ. Аан бастаан туохха били дьоннор ыллылар наһаам сыырар этим. Онтон тураммын били туохтааммын Даашаны хайааммын Күбэйэ ансаамбылга киирбитим. Ол киирэн бараммын бу били как раз Кытайга барар буолбуттарыгар оо дьэ мин олох наһаа үөрдүм, ыксаатым аха. Түргэн баатык загран паспорт оҥоттордум уонна туран Елена Петроваҕа туохтааммын материал ыламмын сонугар тиийэ таҥас тиктэбит. Сахалыы таҥас. Аны туран Светлана Семеновна Үөдэйгэ ыытан биир киһиэхэ үс хонук иһинэн сахалыы этэрбэс тиктэрбит олох. Тирииттэн. Тирииттэн. Олох үөрүү Афанасийга үөрүү-көтүү бөҕө били ансаамбылга ол онтон оннан туох Кытайга бара сылдьыбытым. Онтон ол Кытайга баран баран нөҥүө сылыгар Тыыбаҕа сылдьыбыппыт быһыыта. Онтон сыл аайы Испанияҕа Испанияҕа кытта баран туохтаан кэлбиппит Турцияҕа, Испанияҕа, Сочига, Москваҕа Богатство России, Единство России диэбиппит. Кинигэин тахсыбыккыт дии, кинигэ. Улахан били туох отуттан тахха тэстээх Космос гостиницаҕа олорбуппут. Үөрүү-көтүү бөҕө үчүгэй баҕайы Сири дойдуну көрбүккүт аҕай именно культураҕа кыттар буолаҥҥыт А так сынньана Дубай, Тунис, Египет иҥин ыдьыталаабыт. Бу билигин пока атаҕым ыалдьам уонна бу ыарыы кэмин тох буолан тохтоо. Пандемия саҕана буолан хата тохтотон дии. Ол да буолан Ол кэрие барыа эбиккин дии ханна эрэ. Былырын туохха айдыбытым бу Новосибирскайга, туохха Алтайга. Хөбүлээтиги. Ата олох Семен Петрович олох ыытан иһэринэн молодец эбитти. Ыытар. Кыаллыбат. Олох туппат эбитти. Туппат. Ол аата эйин өйдүүр буолла. Мин бараары гыннахпына эрдэ пельмен оҥоробун, кэкилиэт оҥоробун, буһарарым, буһаран бэлэмниибин. Ону уонна дьэ били бэлээсэрааны сэрэйэр. Ханна бараары Уже эрдэттэн эрэйэр диэ. Эмиэ ханна эрэ чемодан хомунаары аспын бэлэмниир диэн да. Ата уонна бу дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу күнэ дьиэ бүгүн. Онон бэйэ-бэйэтин таптаһын, таптаан. Онно таптал бэйэ-бэйэҕэ эрэ буолбакка, дойдуга эмиэ таптал буолла. Оҕолоргор таптал, бу үүннэрэр оҕуруоккар таптал, үүнээгэр таптал, дойдугар таптал. Айылҕаар таптал, барыта тапталтан. Онно онно барыта барыта. Сиэннэрин, оҕолорун, туохтарын бүтүннүү барыта таптал. Барыта таптал уонна дьол. Уонна дьол. Э, улахан улахан махтал. Оҕолортон дьол тахар буолла. Оннук Сиэннэртэн оҕолортон. Үөрүүн, дьолун барыта онтон. Антон. Онтон хилистарда онтон. Онтон дьэ чаҕына эдэр ыалларга Элбэхтэ оҕолонун диэххэ наада да? Оннук аһа. Элбэх оҕолоох буоллаххына тугун күүстээх сэниэлээх буолар буолла. Биһи туох эмэ буоллубут эрэ ити аҥардас уу кэлэрэ. Ол эттибит эрэ звони гынныбыт эрэ чисто бары ыһыстан кэлэннэр. Начаас үрдүгэр барытын хомуйан, хайаан. Барытын дьаһайан кэбиһэллэр. Барытын дьаһайан кэбиһэллэр. Биһи бэйэбит улаханнык тугу да гыммаппыт даҕаны. Оннук аха. Ити эһиги эмиэ дьолгут буоллаа дии. Элбэх оҕолоох, сиэннэрдээх буолан кинилэр барыта эһиэхэ саамай күүс-көмө, саамай тирэх буолар дьоҥҥут. Күтүөттэрбит эмиэ кэлэн куруутун көмөлөһөллөр. Ол буолла. Эттибит эрэ. Үчүгэйэ, дьол. Ону бу эдэр ыччаттарга, эдэр көлүөнэлэргэ ити эмиэ холобур буоллун. Холобур аа. Чэ, Уонна махтал. оҕолор элэ элээх буолуохтарын наада. Бэйэ-бэйэлэрин кытта. Эдиийдэрэ, балтылара оччоҕуна элээх буоллахтарына дьэ үчүгэйдик олоруохтара бу. Бэйэ-бэйэлэрин көмөлөс, бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөсүһэннэр бииргэ төрөөбүттэр. Махтал буоллун биһи эмиэ эһиэхэ улаханнык махтанабыт. Бу маннык үчүгэй оҕолору төрөтөн, ууһаттаан, кэҥээн олороргутуттан уонна оҕолоргутунан, дойдугутунан дьолломмуккутунан, дьоллоох буолбуккутунан. Күндү көрөөччүлэрбитин, тулалыыр дьоммутун маннык үтүө кэрэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Дьиэҕит иһин ил-эйэ эргийэ көттүн, тула өттүгүтүгэр чөл олох төлкөлөннүн, алаһа дьиэҕит аламай күнүнэн сандаардын. Чэгиэн-чэбдик, дьоллоох-соргулаах ситиһиилээх буолун диэн алгыс маанытын аныыбыт.